I deklará boso ta Rei. Bo ta kinan meimei di nos. Nos ta alsa bo, Señor. Den alabansa entroná. Den alabansa entroná. Den alabansa entroná. Bin Jesus i Tuma bo lugar. Cristo nos ta entronabo y declara cu bo ta Rey. Bo ta kinan den mei di nos. Nos ta alsa bo, Señor. Den alabansa entroná. Den alabansa entroná. Den alabansa entroná. Di Jesus i tuma bo lugar. Cristo nos ta entronabo i declara cu bo ta Rey. Bo ta kinan meimei di nos. Nos ta alsa bo, Señor. Den alabansa entroná. Den alabansa entroná. Den alabansa entroná. Di Jesus i tuma bo lugar. Den alabansa entroná. Den alabansa entroná. Señor, awe mainta ku un kurason di gratitut nos ke gradisí Bo inmensamente pa e dia nobo aki. Anto nos ke bisa Bo tuma Bo lugar. Awe nos ke manda abo dilanti den tur kos ku nos ta bai hasi. Nos ke bisa Bo, Tata, Ata nos aki. Nos ke halsa bo, nos ke duna bo gloria, nos ke duna bo tur honor, pasobra bo so meresé. Bo so meresé wòrdu ensalsá. Ta p'esei nos ke pidi bo un bia mas, tuma bo lugá. Tuma bo lugá, mi Dios. Bin, Hesus, bin, tuma bo lugá, Señor. Bin, Hesus, bin, tuma bo lugá. Oh, bin, Hesus, bin, tuma bo lugá awe mainta. Nos ta entronabo i deklará boso ta Rei. Bo ta aki Oyentenan, un felis mainta. meimei di Dios bendishoná kada un di boso. Dios bendishoná boso nos. kas, Ta boso hogar. alsabo, Unda ku boso ta na e momentunan aki, Señor. nos ke yama bo danki i bon bini. ku bo a pone bo radio pa bo skucha 92.7, bo ta den e programa E Ora di Poder ku Mas Poder. Danki pa bo sintonia awe mainta. Nos ta gradisí Dios ku bo a mira un dia mas, ku bo por a lanta pa bo por enfrentá un bida nobo, un dia nobo. I laga nos ban enfrent'é awe ku Hesus. Dios bendishoná abo ku a sali kaba ku ta riba kareteranan di Kòrsou òf unda ku bo por ta. I tambe nos ke yama bon bini na nos Facebook fansnan ku ta skuchá na nos awe mainta. Awe mainta huntu ku mi den studio Nani ku Grafa, mi mes persona Lucia, t'ei pa sirbi bo, pa enkurashá bo i duna bo palabranan di alimiento pa enfrentá e dia di awe. Nani, bon dia. Dios bendishoná bo. Kon ta bai, kon bo a pasa nochi? Nos ta kontentu un dia mas ku huntu nos por bin duna Dios tur honor i tur gloria. Amen. Sí, bon dia Lucia i tambe nos radio oyentenan di Radio Delta. Danki di bèrdat ku bo a sintonisá nos awe mehinta den e programa E Ora di Poder ku Mas Poder. Ku Dios bendishoná boso dia grandemente. Kompañá boso, duna boso tur e fortalesa pa ku e dia nobo aki pa kana den dje segun bo propósito. E Señor a yama nos kada un ku un propósito riba e dia di awe no ta no ta diferente. Pues mi anochi tabata bon, Lucia, preparando e programa. Dus si, mi ta contento pa tei akinan awe mainta pa nos por duna e oyentenan un palabra di enkurashamentu, un palabra di aliento mientras nan ta habri e dia di awe. Oyentenan ku Dios bendiciona boso un dia mas awe. Danki Nani, mi ta hopi kontentu. Grafa danki tambe pa tei semper. Durante mainta trempan bin duna nos un man den studio. Dios bendiciona bo Grafa. Rafa ta smile so oyentenan. E ta pensa ku Lucio ta bisa Rafa bisa algu. No, djis nos ta saluda Rafa, pero Rafa ta hasi e pal e parti tekniko. Um, Dios bendiciona bosnan. Tin un nubia di gloria, un pila di candela, mi por mira akinan e cara di Dios. Lenganan di candela For di shelu un zonido Mi por scucha e dramamento Di e Spiritu di Dios. Oyentenan, awe mainta nos meditashon ta saká for di Jeremias 29, versíkulo 11 te ku 14. I e ta bisa asina aki, Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará, plannan pa pas. i no pa kalamanidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Anto boso lo sklama na mi i bin hasi orashon na mi, i lo mi skucha boso. I boso lo buska mi i haña mi, i ora boso buska mi ku henter boso kurason, i lo mi laga boso haña mi. Esei Señor ta deklará awe mahinta. Señor ta bisa oyentenan na mi, Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso. Señor ta deklará esei oyentenan, E sa e plannan ku e tin pa nos. Pa nos kada un Señor tin un plan. Plannan pa pas, plannan pa futuro i un speransa, un futuro briyante. Oyentenan, awe mahinta djis mi ke kòrda boso kada unu ku Dios tin un plan tremendo pa nos bidanan. Pa Dios hasi su plan realidat den nos bida, e ta pèrmití nos enfrentá pruebanan i luchanan. Sí, oyente, pruebanan, lucha. No ta algu dushi prueba ku lucha ta, pero Señor ta permití nos enfrentá prueba i luchanan. I e pruebanan aki ta pa ekipá nos den e e situashon ku nos ta pasando aden. Dios ta permití e pruebanan aki pa ekipá nos, pa fortalesé nos, pa e plan perfekto ku e tin na final di e ruta, na final di e prueba. E luchanan tin ya ta duru. Sí, mi sa. Mi tambe sa pasa den un algun. Tin bia asta inhustu. Bo ta bisa inhumano. Bo ta puntra bo mes, Dikon ta ami ta pasando den e situashon aki? Señor, kiko mi a hasi pa pasa den e situashon aki? Pero sabi, den e situashon ku bo ta pasando den awe mainta, oyente, Dios mes lo fortalesé bo. Dios mes ta duna bo man i pasando bo dor di e situashon. E úniko manera pa nos bringa e lucha òf e pruebanan òf bataya ku nos ta pasando aden, nos mester bring'é den orashon. Pasobra na e momento ku nos bring'é den orashon, esei lo yuda nos pasa dor di dje. i pa nos por alkansá e plan ku Señor tin pa nos. Mi tin sigur ku na final di kada lucha, na final di kada reto, kada prueba ku nos ta enfrentá, nos ta sali mas ku vensedor, nos ta sali viktorioso i nos ta sali kapasitá pa enfrentá kualke Goliat, kualke situashon mas ferfelu ku lo por bini. Al final, nos lo mira i eksperensiá kosnan grandi ku Señor lo hasi pa nos. Na final, nos ta mira e plan konkretisá, e plan perfekto ku Señor a proponé pa nos kada un. Pero hopi bia, òf tin bia, òf awe mainta mes, un di nos por ta bisa, Pero mi ta kansá di lucha. Mi ta kansá di e prueba aki. Pero Dios ke bisa nos awe mainta, Tur ku ta kansá i kargá, bin serka mi, ami lo duna boso sosiegu. Sí, oyentenan, unda mas a keda nos di bai si no ta serka Dios? Den orashon. Pasobra riba nos mes forsa nos no por. Ta den nos mes forsa nos ta kansa, pero ku Señor nos sa ku nos lo por vense. Laga nos ban lucha e bataya den e situashon ku nos ta enfrentando ku orashon, sklamando Dios, entregando e situashon den Dios su man i mira Dios obra kada dia di nobo na nos fabor. Oyentenan, laga nos bai den un palabra di orashon pa nos por bisa Dios ku awe mahinta nos ke entregá kada un reto, kada un lucha, kada un bataya, kada un prueba ku el a pone riba nos kaminda pa nos por entregá nan den su man. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber awe mahinta sea santifiká, sea alabá i sea ensalsá. Danki, mi Dios. Danki pa e privilegio ku nos tin ku nos por bini dilanti bo trono di grasia ku konfiansa. Kaminda nos sa ku einan nos lo haña sosiegu i forsa, Señor. Tata, awe mañanta, huntu ku kada un oyente i kada un dje personanan den studio, nos ke entregá kada un situashon, kada un lucha, kada un bataya ku kada un oyente ta enfrentá den abo su man, Señor. Tata, bo konosé kada un persona ku ta skuchando e momentunan aki. Bo konosé nan kurason. Bo konosé nan kaminata. Bo konosé nan eksperensia, Señor. Bo sa ki nan ta pasa den. Bo sa ku tin un par ta sufriendo, Señor. Bo sa ku tin un par kansá, Señor. Bo sa tin un par kargá. Bo sa ku tin un par ta luchando fuerte, Señor. Pero bo a bisa, Tur ku ta kansá i kargá, bin seka abo. Parese awe mahinta, huntu nos ta bin dilanti bo trono di grasia, Señor, pa nos por entregá e batayanan aki den bo man, pa nos por entregá E luchanan aki te bon. Sabiendo nos sa ku na momento ku nos entregá kada un situashon di nos bida, nos sa ku abo ta esun ku ta bai dilanti ku e situashon pa nos. Nos no ke tene den nos mes man, pasobra nos sa ku riba nos mes forsa, Señor, nos no ta logra. Pero nos ke enfrentá kada kos ku abo a wini. Nos ke. Nos enfrentá kada kos di awor padilanti ku abo, Señor. Nos ke konfia bo, Señor. Nos retonan, nos situashonnan. Tin tin problema na trabou, Señor. Tin tin problema finansiero, Señor. Tin mama tin problema, Señor, pa kon pa lanta i eduká nan yunan, Señor. Yunan rebelde, Señor. Tin hóben tin problema na skol, ku su nan no ta komprondé nan lèsnan, Señor. Kada un dje pruebanan aki, kada un dje batayanan aki. Otronan ku enfrentashon di nan salú ku ta malu, Señor. Kada un dje situashonnan aki, Señor, nos ke pone na bo pia awe mainta, Señor. I nos ke pidi bo, ban batayá nan ku nos, Señor. Ban duna nos forsa den e situashonnan aki, Señor, pa nos por enfrentá nan ku abo, Señor. Sabiendo nos sa ku ora nos entregá tur kos den bo man, ku nos enfrentá nos bidanan ku abo, nos sa ku nos ta mas ku viktorioso, Señor. Danki, Señor, di e manera, di e forma ku abo lo bai obra, Señor, den nos bidanan, i den bida di kada un, di kada un ku ta skucha, Señor. Toka nan kurason realmente. Ta nos rogamentu, nos pidimentu, no pasobra tin nada digno di nos, Señor, pero ku pordon di nos pikanan den e nòmber di bo Yu Cristo Hesus. Awe bisa Spiritu Santu, bin den bo kas awe, bin den bo famia, bin na bo trabou, bin den bo bario i drenta den bo kas awe. Spiritu Santu, bon bini meimei di nos, bon bini meimei di nos. Hasi un milager pa nos, nos tin mester di un milager di bo. Spiritu Santo. Tabatin un muhé ku tabata sufri di derame 12 aña kaba. El a gasta tur su plaka na dòkter sin ku nan por a kur'é. El a yega serka tras di Hesus su lomba i a mishi ku punta di Hesus su paña. I mesora e derame a para. E ora ei Hesus a puntra, Ta ken a mishi ku mi? Tur hende a nenga, i Pedro a bis'é, Ma Maestro, e multitut di hende ta rondoná bo, i nan ta pusha ta bini riba bo. Ma Hesus a bisa, Un hende a mishi ku mi. Pasobra mi sa ku forsa a sali for di mi. Awe bo tambe por toka ku Hesus. Hesus, mi ta pidi bo awe pa tur esnan ku ta malu, pa bo por toka nan awe, pa bo por kura nan awe, tur esnan ku ta sufriendo awe, den e nòmber di Hesus di Nazaret. Ta pidi bo, Dios, pa bo sana, pa bo libertá awe, Dios. Ta pidi bo pa e unshon poderoso di bo Spiritu Santu por sosegá riba kada bida awe, Dios. Tur esnan ku ta tristu awe, tur esnan ku a pèrdè speransa awe, Dios, yega serka nan awe, Señor, i kambia nan destino awe, Dios. Tur esnan ku a pèrdè trabou awe, Dios, mi ta pidi bo, Dios, un manera spesial pa bo habri porta di trabou i bendishoná nan, Señor. Esnan, Señor, ku tin problema den nan matrimonio, Dios, nos ta konfia bo pa un milager awe, Señor. Nos ta konfia bo pa milager den famianan awe, Señor. Toka kasnan di famia, Señor. Awe, Dios, mi ta pidi bo pa bo habri porta, Señor, pa tur esnan ku tin portanan será awe, Dios. Pa tur esnan ku tin preokupashon, abo kita preokupashon for nan awe, Señor. Tur esnan ku ta deprimí, Señor, abo kita depreshon awe, Señor. Tur esnan ku ta amargá, Dios, awe abo kita amargura for nan, Señor. Tur esnan ku tin rabia, Señor, abo kit'é for nan, Señor. Tur esnan ku tin falta di pordon awe, Señor, laga awe nan por pordoná, Señor. I nos ta konfia awe, Señor, ku abo ta sana tur esnan ku ta malu, Señor. Den momentunan aki, Señor, abo toka kada persona ku ta malu, Señor. Sana nan awe den e nòmber di Hesus di Nazaret. Nos ta kere pa milager di sanashon awe, Señor. Ku abo ta restorá bida, restorá kas i famia awe, Señor. Nos ta gradisí bo, Dios, den e nòmber di Hesus. O Dios, abo toka bo pueblo, Señor, di un manera sobrenatural awe, Señor. Toka bo pueblo, nos ta gradisí bo, Señor, pa bo presencia den momentunan aki den kada kas di famia, den kada bida, Señor. Nos ta gradisí bo ku bo unshon ta akinan den momentunan aki pa kibra kadena i pone bo pueblo den libertat. Nos ta yama bo danki den e nòmber di Hesus di Nazaret. Bo presencia ta akinan. Danki berdad awe me hinta o Señor pa bo presencia. Danki ku bo toka kada oyente hala nan serka pa bo bin skucha bo palabra awe me hinta o Señor. Di berdad e tempunan aki ta tempunan di hopi lucha, tempunan ku nos ta enfrenta batayanan. Manera Lucia trese den su palabra di meditashon, nos ta enfrentá e tempu aki ku tur su retonan, ku tur su problemanan, pero apesar di tur kos Señor tin su plannan pa ku kada un di nos. I esei ta un ta un un promesa ku el a hasi, ku el a hasi den henter Skritura ku apesar di tur kos pa konfia den dje, pa keda ku nos bista riba dje. To den e tempunan aki mas ku nunka ku nos ta tende tur sorto di situashon òf ku nos ta tende di eksperensianan ku ta afektando kada un di nos na un manera òf otro. Awe mi hinta radio oyente sea nos mes òf un miembro di famia. Bo tambe por tin konosínan ku ta pasando den situashonnan desagradabel. Kiko ku e por ta den e tempu aki? E por ta pleitunan, deskordansia, situashonnan di divorsio, pèrdida di trabou. Tin ku ta lucha ku tur tipo di malesa kontinuamente. Ta situashonnan ku nos por asta pèrdè kabes pasobra bo no bo no a premirá loke ta bai pasa aki. I den esaki Señor ta bisa nos pa alsa nos bista na dje, wak na dje pasobra e sa ku apesar di tur e kosnan aki, e sa e plannan ku e tin pa kada un di nos. Ku mayoria òf hopi di nos lo buska pa tene na algu i e algu aki ta speransa. Speransa ku kos lo bira mihó, ku tempu lo drecha, ku ku lo bai bèk manera ta bisa tur e dianan aki nos ta skucha ku lo bai tempu lo bai bèk normal, bai bèk manera ántes. Nos tin speransa ku un dia nos lo haña sanashon. Pero tambe nos ta kana ku e gran speransa ku Dios lo ta huntu ku nos tur ora, den tur tempu òf den tur situashon turbulento. Rumannan oyente, Beibel sigur ta papia hopi, den hopi versíkulo henter Skritura ta papia di speransa. I awe mi hinta, mi ta pidi kada un ku ta skuchando pa pone atenshon kiko e Palabra ta bisa dikon nos ku ta kreyente mester mester tin e speransa aki den Kristu Hesus i awor mas ku nunka. Pasobra sin esaki bo mes ta mira, rumannan, ku bo no por enfrentá e dia. Bo ta bo por pèrdè kabes, bo por desmayá, deskurashá. Pero Beibel ta papia di fe, ku ora nos tin fe den Kristu Hesus, nos tin speransa. I e speransa aki ta e speransa pa loke ta eterno. Kosnan ku nunka lo peresé òf bai pèrdí. Pues nos focus mester ta pa alkansá. loke ta eterno, e bida eterno ku a wòrdu primintí na nos. I paso bida eterno ta loke nos ke alkansá sigur. E sirkunstanshanan ku nos ta pasa den dje awe den e bida riba tera, nos mester por enfrent'é ku mas fortalesa. Ta zona un poko duru, pero den orashon pidiendo Cristo Hesus su fortalesa i su sabiduria, el a bisa, E mes lo ta huntu ku nos. E mes lo yuda nos den kada bataya. Pues nos no tin motibu pa duda ku Señor lo ta huntu ku nos ora nos ta enfrentá situashonnan di bida. Den Hebreonan djesun, versíkulo unu, ta bisa ku nos fe ta e siguransa di kosnan ku nos ta spera riba, e konvikshon di kosnan ku wowo no a mira. Pues kosnan ku nos ta spera, ku nos ta antisipá, ku nos ta warda ku antisipashon ku lo bai pasa. Pues, rumannan oyente, dikon anto nos mester tin speransa den Kristu Hesus? Pasobra e Palabra ta bisa ku Dios tin plannan pa nos bon, pa nos, pa duna nos un futuro i un speransa pa kosnan mehor, sea den e bida aki òf esun ku ta bin despues. Esaki ta bis pará den Jeremías bintinuebe, djesun, mesun kos ku nos por a skucha awor ei den versíkulo di memoria. Awe meinta abo ku ta skuchando nos. Kiko abo ta spera? Bo speransa ta pa un futuro mihó? Pero na e momentonan aki, e futuro ei ta yena bo i honestamente e ta yena nos tambe ku temor. Ku asta insertidumbre pasobra nos no sa kiko e futuro lo trese. Pero sinembargo ora bo fe, ora nos fe ta den Cristo Hesus, nos tin speransa pa no den e bida aki so, no e momento aki so, pero tambe den e bida despues di esun aki. Pasobra Señor a primintí nos un bida eterno despues. Pasobra, rumannan, Hesus ta primintí nos ku si den e bida aki nos wak riba dje, e ora ei nos lo por enfrentá tur tribulashon ku nos por haña nos den dje. E ta huntu ku nos. Abo ku ta pasa awe den tribulashon, den dolor. Den malesa, sabi ku Dios sigur ta ku bo. El a primintí ku e lo yuda pa haña forsa renobá tur dia di nobo. Basta nos klama na dje, nos lo haña forsa renobá. Lo e sana nos heridanan físiko, emoshonal i spiritual. El a bisa, el a primintí ku e lo ta serka di esnan kurason kibrá. Tambe el a bisa pa no laga boso kurason bira intrankil i pa nos no tin miedu ni desmayá. ku den kualker situashon E lo supli den nos nesesidat awe i mañan. Pues si bo ta spera awe mehinta riba un sanashon, Señor ta bisa bo ku E t'ei i E lo t'ei ku bo, pasobra E ke restaurá bo salú i kura Bo heridanan awe meinta radio oyente. Señor mes ta deklará esaki den su palabra. Ruman oyente, ounke nos mester tin speransa den e futuro ku Dios tin pa nos aki, lo bai tin dianan sigur ku nos lo konfrontá sufrimentu i dolor. Pero Señor Dios ta bisa nos ku e sufrimentu aki ta hustamente yuda pa nos produsí perseveransha i karakter, loke ta hiba na speransa. P'esei miéntras nos por ta pasando den sufrimentu, nos mester wak na nos Dios, no solamente pa forsa, pero pa duna nos pasenshi, fortalesa i abilidat pa soportá e karga aki. P'esei awe mehinta nos ke animá bo i enkurashá bo radio oyente i rekordá bo pa semper karga speransa. Manera ta bisa. Nos a tende hopi speransa ta e último kos ku bo mester pèrdè. Ku bo fe wòrdu renobá den nos Señor i e siguransa ku tur momentu ku e ta huntu ku bo kanando, kargando ku bo den kualkier sirkunstansha. Nos Señor semper lo ta huntu ku nos. Ku nos Señor semper nos lo tin speransa. ku ya no tin speransa mas, pero e último palabra for di boka di Dios e lo bin, no pèrdè speransa, pasobra leu ayá un lus ta aserká, no pèrdè speransa, ni maske kon kibrá bo kurason por ta, no pèrdè speransa, pasobra otronan. Oyentenan, awe mainta nos ke habri nos lianan di orashon pa abo ku a pèrdè speransa òf abo ku ke pa nos resa pa bo, pa bo por drenta anto pa nos por hasi un palabra di orashon pa bo. Nos numero di telefòn ta tres bia ocho, sero dos, sero sero. Nos ta warda bo yamada. Un lus ta aserká, no pèrdè speransa. Bon dia oyente, Dios bendiciona bo. Bon dia Lucia cu Nani, Dios bendiciona bosan tambe grandemente. Danki di ti. Masha danki mes mes p'e meditacionnan cu ta pone nos tambe sigui pensa, cu ta duna nos speransa berdad, cu ta laga nos sigui bini na trono di gracia. Cu Señor sigui abri caminda pa bosan por yega pa tur bosan programanan y tur caminda cu Señor manda bosnan den nomber di Señor Jesucristo. Y mi ta uni cu bosnan peticionnan personal tambe den nomber di Señor Jesucristo. Mi ta uni tambe cu tur peticionnan cu tin na Pas, mi tambe ke yuda intersedé pa kada un dje petishonnan. Mi ta yama Señor danki pa bida, grasia i miserikòrdia. Señor danki pa e oportunidat ku nos por bini na bo trono di grasia i sigui bini na bo trono di grasia. Danki pa bo speransa, Señor. Danki pa tur loke bo ta hasi pa nos. Sigui hasi pa nos loke nos no por hasi pa nos mes, den nòmber di Señor Jesucristo. Danki, Señor, tambe pa sigui mantené bo man santu riba mi mama. Danki pa loke bo ta hasi p'e. Danki Señor sigui haci husticia p'e danki di sigui revela cosnan tambe pa cu su salud y su bienestar aumenta sigui aumenta esnan di bon boluntad rondó di dje Señor forma tranke di angel rondó di dje y dun'e cubertura di bo sanger lab'e limpi'e purifique mantene bo man sanador riba dje Señor danki danki pa loke bo ta haci p'e y mas cu tur cos sigui hal'e mas cerca di bo laga e keda cu e deseo Pa mas di abo yené ku bo Santu Espíritu te basha over. Mi ta pidi tambe pa e man sanador ei por sigui permanesé tambe riba Shirley La Cruz, tambe riba Yolanda, Yvonne, Daphne, tambe pa kada un ku ta drumi na Bethesda, Señor, pasa serka kada un di nan, toka nan kurasonnan, Señor, yena nan ku bo Santu Espíritu, laga nan keda ku speransa. Tambe mi ta pidi speransa pa. Tur e otronan ku ta malu unda ku nan por ta ku ta sklama na bo. Mi ta pidi speransa pa tur nos grandinan, Señor, fera e grandinan. Mi ta mara e spiritu di bejegening, mi ta mara e spiritu di intimidashon pa ku e grandinan. Mi ta mara e spirit manipulativo tambe, Señor, pa ku bienestar, salud di nos grandinan, den nomber di Cristo. Mi ta mara tambe, Señor, intenshonnan. Skondí den kurasonnan en kontra di nos grandinan, Señor, revelá tur kos, hasi nan públiko den nòmber di Señor Jesucristo. Mi ta pidi Bo tambe, Señor, pa Bo plan por yega serka tur esnan e nòmbernan ta konosí serka Bo, Señor, pa e plan di salbashon por yega serka kada un ku ainda no entregá nan bida na Bo, vooral pa e famianan di e sernan ku ya entregá nan bida i nan ta mira atras. Wak mira sernan kerí ku no a drenta den e plan, Señor, mi ta pidi Bo, Toka kurasonnan di kada un miembro di famianan. Toka kurason di esnan tambe ku ta skucha, ku a bin pa skucha pa hopi tempu pero no e ke entrega nan bida pa un òf otro motibu, pa kadenanan, kosnan ku ta stroba nan pa yega serka bo, Señor. Habri, habri kurason, ranka, habri kaminda pa nan por yega serka bo, entrega nan bida. I mi ta pidi tambe seya esnan ku a entrega nan nan nòmber pa nan por pasa dor di boutismo, Señor. No laga nan bai bèk na e bida bieu. Bendiciona tur esnan cu ya entrega nan bida, Señor, core riba Pai y Senia, famia y Senia completo, Henry, Mirugia, tur, tur, tur nos rumannan di Iglesia Ora di Poder y tur otro iglesianan, tur nos misioneronan, Señor, laga nan tur keda cu speransa. Un bendicion pa Wit Gele Kruis, tur esnan cu ta cuida hendenan na cas, Rode Kruis, Blauwe Kruis, Mantelzorg, tur e boluntarionan den area di cuido, laga nan sigui cu speransa, si nan pia lihe pa nan prega Tur, tur kaminda ku bo manda nan. Mi ta pidi bo, Señor, un restorashon p'e e área médiko, e área kaminda bo tin e trahadónan den kuido. Mi ta pidi bo toka kurason ei den nan, Señor. Hasi e área bèk manera e tabata. Hasi e área di kuido kaminda ta duna kuido. Cuida e hendenan en bes di duna remedi parti farmaceutico e parti curativo haci Señor e parti preventivo Señor duna speransa duna hopi speransa na yunan di Corsou Señor laga hendenan sigui bin cerca bo laga nos sigui bin sclama cerca nos cerca bo Señor mi ta pidi bo Señor den nomber di Cristo amen danki pa e oportunidad cu mi por a bini e trono di gracia ser un bendicion tambe pa nos herman Edson Nar corda riba dje y tur e otronan cu e tin na su alrededor. Bendiciona Nani y tur otro rumannan cu tin e programa di di Ora di Poder parti meinta. Mi ta pidi, mi ta gradici pa fe den nomber di Cristo. Amen. Rumannan, danki pa oportunidad. Dios bendiciona bosnan ricamente. Bosnan tambe sigui cu speransa. Danki, danki ruman Yvette. Dios bendiciona bo tambe. Señor, nos ke pidi bo pa bo por scucha e oracion di nos ruman y tata sigui fortalece cada un dia di nobo, Señor, pa e por sigui sclama pa otronan, Señor. I permití ku nunka e lo pèrdè speransa den abo, ku ta bo, ku ta su Dios. No pèrdè speransa, promé ku Dios duna bo un palabra. Radio Delta Felis Mainta Dios bendiciona bo. Amen felis mainta dushi. Mi por a haña orashon pa kas di famia? Sigur no. Orashon pa mi kas i pa mi yunan i pa Jean Marie ku su kas i su yunan. Ke un orashon pa Dios bendishon'é, proteg'é, ward'é, kuid'é, su kas i su yunan. Danki Dushi. Hasi un orashon pa mi. Ok, danki ruman. Danki ruman, danki pa yama. Nos ta hasi orashon pa ruman. Tata Santu, nos ta yama bo danki pa e ruman ku a yama aki, Señor. Abo tend'é, abo sa ki ta su petishonnan, Señor. El a bisa e ke orashon pa su kas i famia, Señor. Tata, bo a bisa enkomendá tur kos den bo man. Ta p'esei awe mainta nos ke enkomendá su kas i su famianan den bo man, Señor. Tata, ku bo man di protekshon ta riba nan, ku bo man santu ku no ta kòrtiku, Señor, ta te na e kas di famia ei. Abo ta restourá, Señor, lokual ku tin ku restourá. Abo ta fortalesé esnan ku tin mester fortalesa, Señor. Abo ta duna Speransa na esun ku a pèrdè speransa den e kas ei, Señor. Pero mas ku tur kos, Señor, abo ta yuda nan, Señor. Abo ta inspirá nan kada dia di nobo, Señor, i abo ta fortalesé nan den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. No perde speransa pasobra otronan ya a entrega. No perde speransa prome ku Dios duna bo un palabra. Maske bo frente di entrada seka i bo debe a krese mas. I bo karga ora bira pisá, no pèrdè speransa. Si bo tin pas i amor den bo kas, ta parse ku bo n ta logra mas. Ta desapunto so a keda atras, no pèrdè speransa. No pèrdè speransa, pasobra leu ayá un lus ta aserká. No pèrdè speransa, ni maske kon kibrá bo kurason por ta. No pèrdè speransa, pasobra otronan ya a entregá. No pèrdè speransa, promé ku Dios duna bo un palabra. For di boka di hende a sali ku ya no tin speransa mas. Pero e último palabra for di boka di Dios el a bin. No pèrdè speransa, pasobra leu ayá un lus ta aserká. No pèrdè. kurason por ta. No pèrdè speransa, pasobra otronan ya a entregá. No pèrdè speransa, promé ku Dios duna bo un palabra. No pèrdè speransa, pasobra leu ayá un lus ta aserká. No pèrdè speransa, ni maske kon kibrá bo kurason por ta. No pèrdè speransa, pasobra otronan ya a entregá. No pèrdè speransa, promé ku Dios duna bo un palabra. No pèrdè speransa, promé ku Dios duna bo un palabra. Di bèrdat nos ta enkurashá bo awe mehinta, nos rumannan oyente, pa no deskurashá. No deskurashá, semper karga speransa pasobra Señor tin e último palabra. I ku esaki nos ke hasi un orashon final. Nos ta pidi bo kada un ku ta skucha nos awor aki pa kompañá nos den un palabra di orashon. Amantísimo Tata Selestial, nos ta bin awe mehinta dilanti bo trono di grasia, Señor, pa yama bo danki pa e Dios ku bo ta. Danki pa kada situashon i kada sirkunstansha ku apesar nos por haña nos den dje, Señor, abo a primintí ku abo lo ta huntu ku nos. Ku bo man nunka lo ta kòrtiku pa pa yuda nos enfrentá kada situashon ku nos por haña den nos den dje. Señor, awe mi hinta bo a skucha petishon tambe di kada oyente ku a pidi pa nan kasnan di famia, ku a pidi pa fortalesa, ku nan por sigui karga speransa kada un dia di nobo. Señor, toka kada un. Yena nan ku e speransa di bo promesanan ku abo semper lo tei den kada situashon, ku abo ta na kontròl apesar kon e sirkunstansha ta mustra, kon e situashon por ta, abo semper ta na kontròl. Tata Santu, abo a bisa den bo palabra, Tur ku ta den bo ta un kriatura nobo, i ku kosnan bieu ta pasa. Tambe bo a bisa, Señor, ku abo lo seka lágrimanan for di wowo i ku pronto lo no tin morto mas. Tata, esakinan ta palabranan di speransa ku kada un di nos ta biba p'e. Pa pronto, Señor, por mira Bo manifestá den e nubianan, Señor, i ku Bo por nos por bai i biba ku Bo, Señor. Esaki ta nos bendita speransa. Señor, tambe nos ta pidi, Señor, pa kada un kas Awe mahinta un bia mas, Señor, pa duna nos, pa duna kada kas fortalesa, pa duna kada kas speransa, pa duna kada kas, Señor, e pas i e trankilidat ku den e tempunan aki, Señor, ku nan por sa i sinti ku abo ta huntu ku nan. Kada hóben, Señor. Ku tin ku bai skol awe un bia mas. Señor, ku abo por ta huntu ku nan. Duna nan tambe, laga nan tambe por sinti ku abo ta huntu ku nan enfrentando e tempu un tiki konfuso aki. Señor, tambe nos ta pidi bo pa nos grandinan, ku nan tambe por karga e speransa ku un dia, Señor, pronto, Señor, nan tambe por mira bo gloria manifestá. Nos ta pidi pa nos rumannan den sentro di korekshon, Señor, kada un ku ta skuchando den e momentonan aki. Señor, abo a primintí ku den perseveransha i enkurashamentu, Señor. Nan lo tin speransa di un bida nobo. P'esei laga nan sinti riba e dia awe, Señor, ku abo ta huntu ku nan, ku nan por tin speransa pa un futuro mihó, ku abo ta huntu ku nan, ku nan por perseverá den e tempunan aki. Nos ta yama bo danki. Danki pa kada un awe mehinta ku por a skucha. Danki Señor ku abo ta duna kada un e speransa pa sigui kana i enfrentá kualkier situashon ku por bini. Danki un bia mas pa e manera sobrenatural ku bo ta sigui obra. Nos ta pidi bo tur esakinan den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Tabatin un muhé ku tabata sufri di derame diesdos aña kaba. El a gasta tur su plaka na dòkter sin ku nan por a kur'é. El a yega serka tras di Hesus su lomba i a mishi ku punta di Hesus su paña. I mesora e derame a para. E ora ei Hesus a puntra, Ta ken a mishi ku mi? Tur hende a nenga, i Pedro a bis'é, Ma Maestro, e multitut di hende ta rondoná bo, i nan ta pusha ta bini riba bo. Ma Hesus a bisa, Un hende a mishi ku mi. Pasobra mi sa ku forsa a sali for di mi. Awe bo tambe por toka ku Hesus. Hesus ta pidi bo awe pa tur esnan ku ta malu, pa bo por toka nan awe, pa bo por kura nan awe, tur esnan ku ta sufriendo awe, den e nòmber di Hesus di Nazaret. Ta pidi bo, Dios, pa bo sana, pa bo libertá, o Dios. Ta pidi bo pa e unshon poderoso di bo Spiritu Santu por sosegá riba kada bida, o Dios. Tur esnan ku ta tristu awe, tur esnan ku a pèrdè speransa awe, Dios, yega serka nan awe, Señor, i kambia nan destino awe, Dios. Tur esnan ku a pèrdè trabou awe, Dios, mi ta pidi bo, Dios, un manera spesial pa bo habri porta di trabou i bendishoná nan, Señor. Esnan, Señor, ku tin problema den nan matrimonio, Dios, nos ta konfia bo pa un milagro awe, Señor. Nos ta konfia bo pa milager den famianan awe, Señor. Toka kasa di famia, Señor. Oyentenan, tanten ku den background e músika asina tremendo, asina bendishoná ta entoná. Nos ke yama bo danki i gradisí bo pa bo sintonia awe mainta un bia mas den e programa E Ora di Poder ku Mas Poder. Nani, Grafa i ami Lucio ta despedí di boso i ta spera boso bèk na un otro okashon. Dios bendishoná boso tanten ku boso ta drenta e dia aki kòrdando ku boso speransa i boso dependensia ta den Kristu Hesus. Tur kos bon, dushi dia i nos ta topa na un otro okashon. Chau chau. Nos ta gradisí bo, Dios, den e nòmber di Hesus. O Dios, abo toka bo pueblo, Señor, di un manera sobrenatural awe, Señor. Toka bo pueblo, nos ta gradisí bo, Señor, pa bo presensia den momentunan aki den kada kas di famia, den kada bida, Señor. Nos ta gradisí bo ku bo unshon ta akinan den momentunan aki pa kibra kadena i pone bo pueblo den libertat. Nos ta yama bo danki den e nòmber di Hesus di Nazaret. Bo presensia ta.